Siyalibingelela bathandekayo, sihlangana kuso isifundo sokucina saleli ikota. Ongiyokhuluma lani ngalesi sikhathi ngumfundisi uG Mlilo, inxosa esindawonye wana labo baziveze. Salibonani bathandekayo, siyambonga uNkulunkulu ngokusiqhuba ikota yonke ezifundweni zothumo. Sengathi uMoya oNgcwele angasiphathisa siphatheke emsebenzini sisheshise ukuza kwenkosi yethu Jesu. Mina nguMisisi Siboneni Mhlanga. Salibonani babukeli labalaleli, sibonga uNkulunkulu okusigcina lokusihlanganisa njalo kwisifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Siyabingelelana njalo balaleli lababukeli, sihlangana kulesi sifundo sokucina kule ikota, isifundo sothumo. Okhuluma lani ngumfundisi kaK Khumalo. Siza kuba lomthandazo nxa siqala lesi sifundo. Baba othandekayo sezulwini, siyabonga uNkulunkulu olungileyo ukusinika leli thuba njalo lokubana sifunde ngentando yakho. Siyakunxusa ukubana ube phakathi kwethu lapho siyakuxoxisana ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyikuphila kwethu. Sicela ukubana usichasisele okuyintando yakho, ukuze ngemva kwalesi sifundo sikhule ekukwazini, sikwethembe ekucineni kwakho konke, bese sikulandela, silandele nezimiso zakho. Konke lokhu sikucela sibonga njalo sikholwa ukubana uzasamukelisa khona ngaye uJesu wasifelayo siyakhuleka. Amen. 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 Siyabonga bathandekayo ukubana sibe lethuba njalo lokuphetha lesi sifundo, isifundo uthumo lukaJehova, uthumo lwethu. Sawukhumbula uma sasiqala lezi zifundo ubana kwaqiniswa kakhulu ukuqakatheka kokusukuma abantu bahambe, hatshi ukubana abantu bahlale phansi bekhanda amacebo kodwa bengenzi lutho. Ilizwi lesintwini lithi lona okungapheliyo kunjani? Kuyahlola. Namhlanje-ke bathandekayo sikhangela ukuphela kothumo lukaNkulunkulu. Akusibalele uPeter ngowesibili ngo-3 ivesi lika-11. Second Peter sahluko ngesesithathu verse ngelika 11 ithi yona, njengoba izinto zonke zizachithwa ngale indlela, lina kumele libe ngabantu abanjani na? Kumele liphile impilo engcwele leyokumesaba uNkulunkulu. Verse 12. Asime ku-11. Okay. Asike sikhangeleni le indinyana yokufunda ngekhanda lesihloko sethu. Isiphetho sothumo likaNkulunkulu. Asihlaziyeni indinyana le ukufunda ngekhanda. Sizwa esithini maqondana lesiphetho lothumo kaNkulunkulu. Idinga ukubana abantu babe ngabantu abanjani bekhangelele isiphetho leso. Ye, siyananzelela uthi kukhangelelwe ukuthi sibe ngcwele njalo sibe ngabalungileyo. Right, okokuqala ukulunga kasizidingeli, ukulunga kungakukaJehova anti, ngoba uthi ngalo Isaiah ukulunga kwethu kufanele lengubo enjani edabula. So ukuba ngcwele sikuthatha ngobudlelwano loJesu. The more sisondela kuJesu, the more sinanzelela ukuthi singcolile, sidinga ukugeziswa. Nxa sisondela loJesu, ubungcwele bakhe ke bese bunjani, butransforma bubonakale kithi. Yikho phela uMose esehle entabeni ngemva kokuba lo Nkulunkulu for 40 days and 40 nights, ubuso bakhe kuthiwa bakhazimula ngoba wayephambi kobungcwele bukaJehova. Ukungezelela khwapho mfowethu, ngizwisisa nxa isithi njengoba izinto zonke zizachithwa. Right. Ngizwisisa ukuthi uthumo lukaNkulunkulu kumele lufinyelele ebantwini bonke. Right. Ekuphethelweni, emaphethelweni omhlaba. Ukuchithwa kungakafiki. Right. So ngizwisisa ukuthi ekucineni kwezinto zonke uthumo soluhambe emhlabeni wonke, umhlaba uzabhujiswa. Abe sesithi nxa kuzakuba njalo lina-ke lifane. So ngizwisisa ukuthi kuzaba lamaqembu amabili. Right. Yeah. UJohn 3:16 ubethe uThixo wathanda umhlaba. Wathumela uJesu ukuze abakholwayo bangabhubhi, babe lempilo. So kutsho ukuthi vele isono silokhe sangenayo umhlaba kusiya emaphethelweni, ulamaqembu amabili: abazamkhola uNkulunkulu bazuze impilo engapheliyo, yibo laba abakhuthaza ukuthi ekutshunyayelweni kwevangeli lina wobani ngcwele, libe msulwa, libe ngcwele, lifanele uNkulunkulu. Then olunye uhlangothi yilo lolo luzachithwa, oluzabhubha, labo abazakhetha ukuthi bangalamukeli udaba lukaNkulunkulu. Lizananzelela balaleli ukuthi kulesi sifundo sokuphetha likota sizagxila kakhulu encwadini kaSambulo. Nxa sikhala lincwadi kaSambulo, sikhabana ibandla likaNkulunkulu libizelwe ukubana lenzeni, njengalokho indaba mqoka iza kuvela kule incwadi kaSambulo. Nxa sikhangela khonapho uthumo lukaNkulunkulu luzaphetha. Sikhangela lencwadi kaSambulo. Incwadi kaSambulo iyasivezela ukuthi khona ke impikiswano leyi eyaqala ezulwini izaphetha njani. Isambulo iyasivezela, then isambulo bese sivezela njalo ukuthi kumele ibandla eliphiwe lolu thumo liphatheke, lingahlali. Lingahlali. Ngoba singahlala kuthi ukuthi khona lokho kuzakwehlela ababengamukelanga uthumo, kuzafika kufikele abantu kubajume ngenxa kumbe ngesizathu sokuthi babe bengaxwayiswanga. So usambulo ukhuthaza ibandla ukubana ke lisukume, libe lengxenye ngaphi kulolu thumo. Uthumo luphi? Lokuxwayisa umhlaba ngalokho kuzayehlela umhlaba lo langokuza kwenkosi uJesu. So usambulo basically ufaka khona lokho ukuthi uJesu uyeza, nxa engakezi kukhona okuzayehlela umhlaba, abantu kumele balungiselele kungakaze kwafika. Yes, ngokutsho njana ngizacela ukuthi usifundele ngokugijima usambulo 1 verse ka-1 kusiya ku-7. Ifunda kanje: Isambulo sikaJesu Kristu asiphiwa nguNkulunkulu ukuba atshengise izinceku zakhe okufanele kwenzakale masinyane. Wakwenza kwazakala ngokuthuma ingilosi yakhe encekwini yakhe uJohane, ofakaza konke akubonayo, okutsho ilizwi likaNkulunkulu kanye lobufakazi bukaJesu Kristu. Verse 3: Ubusisiwe lowo ofunda amazwi esiprofethi lesi, njalo babusisiwe nalabo abalizwayo bakugcine ezinhliziyweni okulotshwe kulo, ngoba isikhathi sesisondele. Verse 4: uJohane emabandleni ayisikhombisa esifundeni sase Asiya: Umusa lokuthula kakube kini kuvela kuye okhona, lowayekhona, lozakuza, lokuvela kubomoya abayisikhombisa phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi, lokuvela kuJesu Kristu ongufakazi othembekileyo, izibulo elivela kwabafileyo, lombusi wamakhosi asemhlabeni, kuye osithandayo lowasikhululayo ezonweni zethu ngegazi lakhe, njalo osenze saba ngumbuso labapristi ukuba sisebenzele uNkulunkulu wakhe loyise, kakube kuye udumo lamandla kuze kube nini nini. Amen. Verse 7: Khangelani, uyeza ngamayezi, amehlo wonke azambona, lalabo abamgwazayo, labantu bonke basemhlabeni bazalila ngenxa yakhe. Kuza kuba njalo. Amen. Kulama imizisa mina siyibale kathesi kusambulo. Incwadi kaSambulo itshengisa bana uJehova inhloso yakhe enkulu iyame phezu kwani? Inhloso kaNkulunkulu iyini, njalo futhi ngubani umsunguli waleyo nhloso yangikhona? Okay, usambulo akuveza lapha ukuthi uthumo lukaNkulunkulu, inhloso kaNkulunkulu yikubuyisa umuntu. Yokubuyisa umuntu. Ya, ngoba isono singena, umuntu wehlukana loNkulunkulu. So injongo kaNkulunkulu kusukisela lolo suku ukuthi azuze umuntu, ambuyise kuye. So ibhuku likaSambulo. Lisivezela lolo thumo ukuthi ngoJesu, yikho isithi isambulelo ngesikaJesu. So usambulo ukhuluma ngoJesu. Sizakubona phambili bini sisiyakhuluma ngendaba ezimnandi ezevangeli ukuthi sikhuluma ngoJesu. Usambulo uveza ukuthi uJesu weza njengenhlawulo, iyifundile lapho ukuthi nguye owasithenga ngegazi. So usambulo ukhuluma ngoJesu esindisa umhlaba, so yinjongo kaNkulunkulu ngothumo lwakhe. Then abesebala lapha kuvesi 4 lo 5, ngiyithandile. Saveza siqalisa isifundo ikota le ukuthi uthumo ngolukaNkulunkulu, buthathu bakhe. Ya, sabona ubukhona bukaMoya oyiNgcwele loJesu be-active ekuzuzeni umuntu. So even sokupheleliswa lapha kusambulo, sibona lo owayenguye, onguye, lozakuza, enguNkulunkulu uBaba. Sibona uMoya kaNkulunkulu ekhuluma nge-seven spirits laphana, abe sesivezela ke uJesu njengewundlu. So sibona i-involvement ye-Godhead, ukuba khona lokuphatheka kobuthathu bukaNkulunkulu ekusindisweni komuntu. Siyabonga kakhulu. Actually, ukugcizelela kompana, dadewethu, ukuthi uthumo vele ngolukaNkulunkulu. So yikho vele usambulo ahle aqale ngokuthi isambulelo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu, bese kuthintwa njalo lo Moya oyiNgcwele, ukuthi okokuqala uthumo vele ngolwakhe. Njalo okunye engikunanzelela lapho, uthumo lolu usambulo usivezele ukubana lufanele luhambe ngesiminya, ngoba uverse 3 ukhuluma ngokuthi khona ke babusisiwe abazabala agcine lokho enhlizweni, ngoba isikhathi siseduze. Kusitsho ukuthi khona uthumo lolu akumelanga luyekele ukugijinyiswa, kumele lugijinyiswe ngoba isikhathi sinjani? Siseduze. Uvesi 7 abesegcina ngokuthi, "Khangela, uyeza ngamafu." Uyeza ngamafu. So kusitsho ukuthi khona engakezi ngamafu, kufanele uthumo lolu lwenziwe njani? Lube seluhanjisiwe. Angikwazi, mfundisi Khumalo, ukuthi nxa uthinta indaba yothumo, ukuthi isibusiso kofundayo lamazwi. Kule mfundiso eziningi esihlangana lazo ezokuthi ibhuku likaSambulo livaliwe. Ubone-ke ititle yalo vele, ukubizwa kwalo sithi Revelation, isambulelo, yimeseji yabantu abaphila ensukwini zokugcina, uNkulunkulu afisa ukuthi so umhlaba wonke ube yazi. So yiluthumo obekumele ukuthi silugijimise, asihambeni silwambule kwaba ebantwini, ngoba uSathane ulethe inkohliso yokuthi hayi, lokhu akuzwisiseki, kusavaliwe. So umlimi usibizela kukhona ukuthi asihambeni sambulenini yona le imfihlakalo. Ake sikhangeleni uvesi 6, simqathanise lo Peter uqala ngo-2 verse ngelika-9. Sibona abantwana boNkulunkulu bephiwani laba abahlengiwa? Kuyini abakuphiwayo? Kutshoni, kumeleni khokho abakuphiwayo? Sambulo 1 verse 6. Njalo osenze saba ngumbuso labapristi ukuba sisebenzele uNkulunkulu wakhe loYise, kakube kuye udumo lamandla kuze kube nini nini. Amen. First Peter 2 verse 9. Kodwa lina lingabantu abakhethiweyo, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abangabakaNkulunkulu, ukuba limemezele izindumiso zakhe yena owalibiza lisemnyameni ukuba lize ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Kuyini esikutholayo la? Zicocobani eziphiwa abantwana bakaNkulunkulu? Babizwa ya kumbe ngizakhumbuza ukuthi thina sinananzela ukuthi ekudalweni kwezulu lomhlaba, lapho kudalwe umhlaba wethu esiphila kuwo, uNkulunkulu wanika umuntu amandla okwenza njani? Okubusa. Yes, esephiwa amandla okubusa, kwenzakalani? Kuyini esikuphiwa final? Isono singena, ungayifunda kuhle kuGenesis 2. U-Adamu wayephiwe ukubusa, dominion. Dominion, yeah. So ngokuthobela intando kaSathane, Wawuthi wathatha idominion, ukubusa wakupha uSathane. USathane ewuclaim umhlaba lo njengowakhe. So nxa uNkulunkulu esephetha imission yakhe, uthi lapha, "Lina lenziwe laba ngumbuso labapristi." So ukhuluma ngokuthi usibuyisela. Lapho esalahlekelwa khona, anisalahlekelwa yikubusa. Ya, so uNkulunkulu, umlobi ngiyithandile, uthe kaphonga ukukhipha umuntu engozini amfake kusafety. A-a, nxa uNkulunkulu ephethe indaba yothumo, usibisela ku-status, ku-position, kusimo esasikiso esokuba ngababusi lokuba ngabapristi bakaNkulunkulu. Usukunanzelela kungani? Ngenxa yokuthi thina we are blood related. Uthi opula uthi we are blood related to the King of the universe. Right. So thina siyisihlobo segazi. Segazi. Asiso sihlobo Singabantwana sokudojele besikhosini. Ye, so singamakhosi, so yikho esimele ukuthi asibuyisele. Yikho uthi yena wanqoba, wahlala ngokwesokunene, wabusa lo Baba. Lathi ngase sinqobile, sizakuhlala laye, sibuse kunye laye. So balaleli lababukeli, so into eqakathekileyo yikuthi i-climax yempi leyi kumbe kasambulo iyikubuyiselwa komuntu lapha endaweni yakhe, athi khoxo lapha ade khona, ukuze a-enjoy ama-benefits okuba yinkosi. Alright. Wathi sisayibona kale sesiya emaphethelweni, kodwa angike ngikhangele lokhu, bathandekayo. Injongo yothumo kaNkulunkulu iyini? Kwanele yini ukuthokoziswa zinamba zababhabhathizwayo na? Ukuthi yikho ukuphumelela lokho esengikwenza, ukuthi kwanele yini ubana ngithokoze ukuthi hayi, ngibhabhathize ama-hundreds, ngibhabhathize amangaka? Kwanele yini kuthumo kaNkulunkulu? Akwanelanga, mfundisi, ngoba uNkulunkulu akuqakathekisileyo siyo number, kodwa i-quality of life yomKristu. Ukuthi phela singaba lamanamba bemanengi, kodwa amanamba angikhona kusasa sivuke singelawo. Sivuke singelawo, kodwa kukhangeleleyo ukuthi inamba lezi, ubudlelwano laba bantu ababa labo laye, ngoba anti ekuqeni ufuna ukubuyisela i-image yakhe. Nxa ifuna ukubuyisela i-image yakhe, kayiphonga ukubuyela automatically, ibuyela ngobudlelwano. Yikho kumele ukuthi inamba lezi kungabi only i-quantity, kodwa kube yi-quality, kube le quality relationship lomlimi. Ngenye indlela kasiyonto embi yokuzuza imphefumulo eminingi, kodwa kudingakala ukuthi sesiyizuzele imphefumulo, senzani ukubuyisela isimilo Milo sikaNkulunkulu? Siyabonga kakhulu. Akungifundele uLuke ngu-11 verse 23. Ah, no, ngifuna yes, ngi-right. Usafuna ukukhuluma? Yes, bengifuna ukukhuluma ngendaba yabapristi laphana kade siyikhangela ukuthi sizaba, yes, ukuthi thina sizabiselwe kubeni ngababusi lo Nkulunkulu, wasesithi labapristi. Asengicabanga, mfundisi Khumalo loNgwenya lapho, ukuthi umpristi vele kutshoni, ukuthi thina sizaba ya nje abapristi bakaNkulunkulu. Engxenye sikhangela lokuthi vele umsebenzi wompristi ubuvele uyini. Ya, mina ngigcine ngithola ukuthi uNkulunkulu usifaka esigabeni umpristi ku-Old Testament ubesima phakathi kwabantu loNkulunkulu, emela abantu. Abantu bonile, ayebika indaba zabo kuNkulunkulu, bahlangana. Siyayazi sonke isigaba lesiya. So ngiyakuzwisisa ukuthi uNkulunkulu ethumweni kusambulo, nxa esithi siyikhonokho, singabapristi, ukhangelela ukuthi sime phakathi kaNkulunkulu ongcwele lo mhlaba ofayo, sime sikuhlanganise kokubili, sitshengisa abantu indlela yokubuyela kuNkulunkulu, yes, sithandaze on their behalf, sibancedise ukubona intando kaNkulunkulu. Kulokho kufithizela phela leli ndaba esaqala ngayo, ukuthi kasibizela ngona sihlale ematafuleni, sikhanda amacebo, sibizele ukuhlanganisa izoni lomdala. Kakhulu. Ye, engakamfundeli ivesi leyana, yebo, sadala okwenza ukuthi ngiye kulokho, ukuthi yebo, sadalwa nguNkulunkulu njalo sahlengwa nguye ngentengo enkulu. Kungenxa yani leli qiniso kumele livuselele ithemba kithi, kungakhathalekile kubana sikuphi umumo? Kungenxa yani ukwazi ukuthi hayi, mina ngilahliwe sibisibili, kodwa-ke nxa sengizwe ngokuthi ngihlengiwe nguNkulunkulu, kuvusele umphefumulo wami, kungiqinise? Yes, ye, siyabonga mfundisi. Ngibona ngani khona lokhu, kodwa ukwazi ukuthi uJesu wasihlenga, kasidalanga kuphela, but wasihlenga. Intengo yakhe kayizange ibe ebantwini abalutshwane. Kodwa intengo yakhe yaba emuntwini wonke. So khona lokho kuyenza ukuthi khona lanxa ukuphi umumo, ukulahleka okunganani, akumelanga ukuthi khona uzitshele ukuthi mina senilahliwe. Hayi, ukwazi ukuthi uJesu wakuhlenga, khona lokho kuyakunika ithemba lokuthi khona ungabuyela kubani? KuNkulunkulu, ngoba ithemba lona leyana ukuthi uJesu wasifela yilo elisinika ini? Igunya lokubuyela kubani? KuNkulunkulu. So khona lokho yikho kumele kusinike ukuqina ukuthi asidalwanga kuphela, kodwa siphinde sahlengwa ngani? Ngegazi lakhe. Singabakhe kabili. Yes, singabakhe kabili, yikho khona lokho. Lokuthi kwesinye isikhathi asikuthathi sikupersonalize ukuthi wafela mina. Nxa kuyikuthi wafela thina, kungani kukhatshana, kodwa bekufuna ukuthi umuntu lo muntu amukele ukuthi ngadalwa nguNkulunkulu, ngasuka entandweni yakhe, wangifela ukungibuyisa. Mbonani, khonokho kuyangiqinisa even ngisesonweni esinjani, even umumo wami umubi njani. Ngiyakuzwisisa ukuthi izulu lenzeni ukuze mina lingibuyise, ngoba obhalayo kweyinye indawo uthi loba ngawa uwedwa, vele izulu laliyanika uJesu. So akuyi ngamanamba, akuyi ngokuthi banga, kodwa ngamunye ngamunye uKristu sifele. Uzasibalela uSamuel 12 verse ka-12. Ngakho-ke thokozani lina mazulu kanye lani elihlala kuwo, kodwa maye kuwo umhlaba lolwandle, ngoba omubi useze phansi kini, ugcwele intukuthelo, ngoba uyakwazi ukuthi isikhathi sakhe sifitshane. Ukhona ongafinqa yini esikuzwayo ngale ivesi, ukuthi ilandisani sisiya lapho esiyakhona indawo zezothumo? Sizananzelela ukuthi ivesi le ibuya ngemva kokuba ingilosi ebihlonitshwa, ingilosi ebisenkazimulweni kaThixo, isemboza isihlalo sikaNkulunkulu, kumile isono kiyo, yazama kwaba lempi phezulu, ithi kwaba lempi enkulu, hayi impi yokulwisana ngezikhali, kodwa impi yokubonisana ama-ideas. UNkulunkulu embonisa, esefuna ukuba ngangoJesu, esefuna ukuthi abe ngango phezu konke. IBhayibheli lisithi impi leyi uLucifer waluza, obizwa kuthiwa nguDrago, kube sekuthiwa indawo yakhe ayisatholakala ezulwini nxa esephosele emhlabeni. Ekungithinta umfundisi ukuthi uNkulunkulu abe sesithi, "Thokozani mazulu." Kodwa maye, ibali lithi maye libika ingozi kuwe mhlaba, ngoba uSathane uphosele kuwe ethukuthele, okwesibili ekwazi ukuthi isikhathi sifitshane. Balaleli, into ebuhlungu ukuthi kubalaleli abasilaleli labasibukeleyo, asikuboni thina ukuthi isikhathi sincitshane, kodwa uSathane ophoselwe lapha uyakwazi ngezindlela usebenza 24/7 ngokutsho kwabantu. Futhi ulolaka olukhulu. Ulolaka olukhulu, thina silelo bukabhuka. Ngakho-ke kudinga ukuthi siphaphame, silinde, ngoba sikwazi ukuthi sisempini. Okwakuqala, impi leyi-ke iphakathi kukaJesu loLucifer. Thina-ke siyi-Barbourfields, i-playground, bonke bafuna ukuthi bathathe thina, right? So ke thina-ke kunjalo-ke, asivukeni, siphaphame, simdinge uNkulunkulu khathesi, sime laye, ngoba nguye ongasinqobela kuphela. Amazwi akho atsho angikhumbuza amazwi kababa uSigoba. One time sisentumba laphana, uthi thina singumbangwa. Singumbangwa. And siyabangwa. Embangweni wona lowo, mfundisi, vele i-issue ngumthetho kaNkulunkulu. Yinto uSathana ayilwisayo kusukisela esezulwini. Yikho ubona uNkulunkulu ekucineni kwesikhathi efuna ukuthi abeke izinto zicace. Yikho esibizela uthumo ukuthi kufanele sicacise emhlabeni ukuthi kwenzakalani. USathane ulolaka lentando kaNkulunkulu, uyayilwisa. Yikho ebize leli qembu leli elikuSambulo 14 bese esiyakini. Akayibale sizwe, ahlangene kuyo masinyane. Okay. Sambulo 14 verse 6 to 12. Ngabuya ngabona enye ingilosi indiza emoyeni levangeli elingapheliyo ukuba lichumayele kulabo abahlezi emhlabeni, lasezizweni zonke, lasezizwaneni, lasezindimini kanye lasebantwini. Verse 7. Ngelizwi elikhulu yathi, "Mesabeni uNkulunkulu limdumise, ngoba isikhathi sokwahlulela kwakhe sesifikile. Khonzeni yena owadala amazulu lomhlaba lolwandle kanye lemithombo yamanzi." Verse 8. Ingilosi yesibili yalandela yathi, "Iwile, iwile iBhabhiloni enkulu eyenza izizwe zonke zinathe iwayini elihlanyisayo elobufebe bawo." Verse 9. Ingilosi yesithathu yazilandela yathi ngelizwi elikhulu. Nxa umuntu engakhonza isilo lesifanekiso saso, abeke uphawu lwaso ebunzini loba esandleni, laye uzanatha iwayini lentukuthelo kaNkulunkulu elithelwe ngamandla agcweleyo enkomitshini yolaka lwakhe, uzakuchukuluzwa ngesolufa elitshisayo phambi kwezingilosi ezingcwele laphambi kwewundlu. Siyabonga, hayi mbani singayitshaya siyiqeda yonke. Kodwa-ke esikulandela othandekayo yikudinga ukuthi la mavesi asanda ukubalwa khathesi sibisibili amumethi kuyini okumumethwe yila mavesi, alani lothumo lwethu la mavesi na? Njalo sesizwile kusando 12 ukuthi kumi njani. Khuluma la. Bengicela ukuqedisa inkulumo ekade ngiyiletha ngamavesi la, ukuthi sesizwile ukuthi vele kulempikiswano lokulwa phakathi kukaNkulunkulu loSathane. USathane inkohliso ayilethela izingilosi baxotshwe ezulwini yiyayilethe emuntwini. So ulwisana lomthetho kaNkulunkulu, lenkohliso ayiletha ukuthi uNkulunkulu nguye o-responsible ngabo bonke ububo obusemhlabeni. So uNkulunkulu abesevusa iqembu labantu ukuthi bacacise emhlabeni ukuthi izinto zonke zimi njani. So this uyikho lokhu uNkulunkulu esinika uthumo. Ungayifunda ithi yabonakala ingilosi indiza emkhathini, kusitsho ukuthi kumele kuphangisiswe. Anti umfowethu ukhulume lapha uthi uSathane uyakwazi ukuthi isikhathi sifitshane. Lathi esibizelwe lolu thumo bemothi ngasiyakwazi ukuthi isikhathi sifitshane okunganani, sihambise uthumo ngama ya abe sesithi iphethe ivangeli elingapheliyo. Elingapheliyo. Ivangeli elingapheliyo yindaba enhle ekaJesu esiyikhulume siveza usambulo ukuthi ukhuluma ngoJesu esindisa umhlaba. So indaba ezinhle yikuthi umhlaba ubuwele esonweni and uNkulunkulu uhlenga ngoJesu. So umhlaba wonke kawube yazi indaba kaJesu othanda abantu wabafela. Njalo usambulo ngimthandela ukuthi ethumweni uNkulunkulu nxa siveza uNkulunkulu njengothanda abantu, then lokho kusehlela okusikhalisa inyembezi ubuhlungu kuvela nga sesichasisela abantu ukuthi kuvelele sitheni. Njalo uSathane nxa e-challenge umthetho kaNkulunkulu, kawuchallenge kawususa chiye kungela lutho, hayi ukhipha bhalo kwakhe. Yikho ingilosi kumele imemeze yesibili ithi iBhabhiloni liwile. Kukhulunywa ngayo yonke inkohliso lemfundiso uSathane ayibisayo ukukhohlisa abantu lokubadukisa. So uthumo lolu lusilethela ukuthi abantu abakhethe ukuma loNkulunkulu kumbe ukuma lesitha. Yes. Siyabonga. Ukhona lokunye futhi kutsho? Njalo futhi udaba lolu luveza ukuthi uNkulunkulu weqiniso nguphi, owadala izulu lomhlaba lolwandle lemithombo yamanzi, ngoba banengi oNkulunkulu abakhonzwayo, ziningi inkolo ezikhona, kodwa ingilosi kubeka kucaca ukuthi a lanxa uNkulunkulu bebanengi, kodwa okumele ukuthi akhonzwe la kungani kumele ukuthi akhonzwe? Ngoba uzahlulela umhlaba. Right, ukwahlulela yikwehlukanisa okubi lokuhle, ngoba nti impi le ivele ekugcineni, kumele ukuthi ifike ekugcineni. Njalo impi ukuthi ifike ekugcineni kuthi kumele ukuthi kube khona ozabonakala ukuthi nguye oqondileyo, and oqondileyo kungubani? KunguNkulunkulu, ngoba nguye ophuma futhi enjani enqoba. So ke asikuzwiseni ukuthi imayelana lokukhonza ukwathi udadewethu laphana impikiswano yona leyi imayelana lokuthi kukhonzwa nini, kukhonzwa bani, ekhonzwa njani. Right, so uSathane ulethe indlela yokukhonza engayisiyo ephambeneyo. Anjengala kuGenesis ahle aphuma amabandla amabili, u-Abela uyalalela, uCain ufuna amakhabitshi. Right, so ke kule nkonzo yokulalela umlimi, kule nkonzo yokuletha amakhabitshi e-altareni. Right. Siyabonga kakhulu. Selitshilo kakhulu ukuthi ena abantu kumele bagijime ngothumo olumangalisayo. Silomlando njalo lokhu isihloko sesifundo silokhu esisitsho ukuthi uthumo lukaNkulunkulu, uthumo lwabani? Lwami. Lwami. Yes. ULuke 11 verse 23 usifundisani nxa singahambile ngentando kaNkulunkulu? Uzasibalela lapha. Luka 11 verse 23. Yes. Ifunda kanje: lo ongemanga lami umelana lami, lalowo ongabuthiyo lami uyachithiza. Sifundane ngale ivesi maqondana lothumo kaNkulunkulu laba ngabakaNkulunkulu. Actually amazwi kaJesu lawa nxa sesiwaqathanisa lothumo lolu esikhuluma ngalo aveza ukuthi khona okokuqala sidinga ukubana silwamukele lolu thumo, yikuma loJesu. Okwesibili sidinga ukuthi khona lolu thumo silufakaze, yikuma loJesu. Kusitsho ukuthi khona number 1 nxa singalwamukeli lolu thumo simelane loJesu, ngoba nguye umnikazi walolu thumo. Okunye okwesibili ukuthi nxa singalufakazi lolu thumo simelane futhi loJesu, siyachitha, ngoba yena uthe kufanele lutshele umhlaba. So mina ngingakhetha ukuthi ngithule ngingalufakazi, kutsho ukuthi khona ngimelane laye, ngoba injongo yakhe yikuthi uthumo uthule ungalufakazi, umelane laye, umelane laye, ngoba yena injongo yakhe yikuthi kumele luhambe emhlabeni wonke. Yikho ingilosi yabonakala indiza, ingilosi imele laba abazakwamukela bafakaze ilizwi likabani, likaNkulunkulu. Uyangethusa mfundisi Khumalo ukuthi nxa ngingatsho lutho ngoJesu, ngitsho ulutho kodwa. Particularly ngothumo lo. Ngitsho ulutho. Kutsho ukuthi nxa ngingasebenzi ngitshela abantu ngoJesu, ukuthula kwami kutshela abantu ngeyinye inkosi. Ngeyinye inkosi kakhulu. Ngiyazibuza manje ukuthi hey, njengamakholwa sibangaka esichithayo. Ngoba uJesu ivini ku Matthew 9 laphana esifunde kuliyani iviki ukuthi uJesu wahawukela aba multitude. Wasesithi khule wabona abavuni bebancane. So even esikhathini sokuphela ngwenya abavuni banganani ngalensimi, amasimi emhlophe ngamabele, abantu abadinga ukuzwa imessage le baningi and ba-ready, kodwa sibangayi esithwele amaBhayibhili ezandleni, sivuka siye emabandleni, kodwa singatsho lutho ngoJesu kwabanye abantu abangabi mazi. Ngezindlela ukukholwa sikho kuzithulela ukuthi mina ngizafika ngizihlalele ekhaya. Ngiyazihlalela nje kuphela. Kakho obizwela ukuzohlala. Antu ungaya emasimini kuyahlakulwa, wena uthi mina hayi, mina ngizabe ngibuya ngifika ngihlala. Anti lolethela abahlakula itiye usebenzile, ubanika amandla. So sonke sibiziwe. Nxa khona ukuthi ngibiziwe, ukuthi ukhona wasebenza ukuthi ngizwe ubizo lami, kangisebenzi ukuthi omunye umuntu azwe ubizo. Awumbalele njwana sikhuluma ngokusebenza, asike sizwe uMateyu ngo-28 verse 19 to 20, kulesithembiso bani khona? Matthew 28. Yes. Yes, verse 19. 19 lo 20. Ifunda kanje: Ngakho hambani lenze abafundi ezizweni zonke, libabhaphathize ebizweni likaBaba lelendodana lelikaMoya oyiNgcwele, njalo libafundise ukulalela konke engililaye ngakho. Ngempela ngilani kokuphela kuze kube sekucineni kwesikhathi. Siyabonga. UJesu uthi kubafundi bakhe kunye lathi, ngakho-ke hambani lenze izwe zonke zibe njani? Abafundi, babhaphathize egameni kaBaba elendodana likaMoya oyiNgcwele, libafundise konke njani? Yes. Nxa sisehla siya phambili, u1 John 4 verse 8 uyasitshela ukuthi ongathandiyo kamazi ubani? uNkulunkulu. UNkulunkulu njani? Oluthando. U2 Peter 3:9 uthini kanje? 2 Peter 3 verse 9: Inkosi kayiphuzi ukugcwalisa isithembiso sayo njengokuqedisiswa ngabanye ngokuphuza, iyalibekezelela, ingafuni ukuba lamunye abhubhe, kodwa ukuba umuntu wonke aphenduke. Kungenxa yani amaqola abantu bonke beqakathekile kuNkulunkulu na? Njengalokho sithunyelwe ebantwini bonke phela. Kungenxa yani labo bantu beqakathekile na? Amavesi la sikhumbuzani, yebo. Mina mfundisi, engikuzuza lapha ukuthi injongo kaNkulunkulu ngomuntu yayikuthi umuntu aphile. Aphile. Umuntu wehlelwa isifo kuphela. So uNkulunkulu akujonge ngomuntu ufuna ukukuphelelisa. So yikho esithi abantu bonke kabayizwe indaba yothando lwakhe bonke. Ngiyithanda ku-2 Peter chapter le fundwe u-2 Peter chapter 3, kuthiwa uyasibekezelela, okwenza uJesu engakabuyi. Uyasibekezelela edinga ukuthi sonke siphenduke, ngoba kafisi lamunye abhubhe. Ayibona indaba manje. Kule nkohliso uSathane empikiswaneni le ayilethayo, kule mfundiso eyinye, imfundiso Khumalo lapha, ebuyayo e-predestination. Predestination. Uthi hayi, vele uNkulunkulu labakhe. Vele ulabakhe. Labakhe ababhalwe phansi azabasindisa. Awena engxenye ulahliwe, liyakubona esikutshoyo, and yinkohliso uSathana ayilethayo. But esikuzuza esifundweni ukuthi uNkulunkulu kafisi lo yedwa njani abhubhe, ngoba injongo yakhe ibiyikuthi umuntu wonke asindiswe. So indaba ye-predestination sayifunda ku-Efeso, Efeso 1 verse 4, ukuthi uNkulunkulu wonke umuntu umdalele ukuthi, ummisele ukuthi aphile. Aphile. And umhlaba wonke wawuthanda wawupha uJesu. Ivangeli kaJesu kalihambe ebantwini bonke, endimini zonke, ezizweni zonke. So umhlaba wonke uNkulunkulu ufuna ukuwusindisa ngoJesu, but kukithi-ke ukulahlwa kwethu, mfundisi, kuzaba yikuthi sikhethe njani, ngoba lapho i-final crisis engiye ngikuthandileyo, Khumalo, ithi uSathane sisiye kupheleni, njengoba kuthiwe usebenza elolaka. Elolaka, yes. Uzaduhisa abantu kakhulu, aveze yakhe owakhe umbuso. Abantu kuzamele bakhethe ukuma lo nkulunkulu lentando yakhe. Anti sithe uSathane vele uphikisana lentando kaNkulunkulu. So nxa emiso wakhe umbuso oweyeme ku-rebellion, abantu kufanele bachasiselwe indaba yonke yempi lothando lukaNkulunkulu ngokusisindisa ngoJesu, basebekhetha. Abazakhetha ukuma lo nkulunkulu basindiswa, abama lo Sathane bayakulahlwa. Yes, ukugcizelela khonapho ukutshoyo, indlela uNkulunkulu asebenza ngayo, nxa sikhangela kumavesi lawana, uNkulunkulu usebenza ngothando. Amavesi lawana angu-3 wonke aveza ukuthi uNkulunkulu uluthando. Uluthando, yes. Uyabekezela ngenxa yokubana engafuni ukuthi umuntu abhubhe, but indlela uSathane asebenza ngayo, nxa sikhangela ekucineni, isihloko lesana kuthiwa i-final crisis, kuSambulo 13 13, noSambulo 17, uSathane usebenzisa iforce le deception, inkohliso uzayiletha. Ngabona ukuthi inkohliso yakhe abantu sebeyinanzelele, abesebesebenzisa iforce. Kuthiwa ke kuza kuba njalo nxa sesiye ekucineni, lolu thumo lungamenyezelwa, okaSambulo chapter 14, i-three angels message, abantu baluzwisise, balwamukele, balutshumayele. Laba bazabe belutshumayela, uSathane kuthiwa uzakulwa labo, uzasebenzisa ini? Iforce, ukubulala lakho konke. So yikho kumele ukuthi khona ke sikuzwisise kungakafiki, silungiselele, ngoba ke lanxa kuzafika, iBhayibhili isivezele ngale kuDaniel 12 ukubana ke ngaleso sikhathi uJesu uzasukuma abesemela laba babe bamukele lolu thumo. Abasoze babe bodwa nxa sekusenzakala lokho. Yikho phela ingilosi yesithathu esipha isixwayiso. Uthi maye kulabo abazakwamukela uphawu lwesilo. Ngezindlela kutsho ukuthi ukulwamukela uphawu lwesilo kuyingozi. Kuyingozi. Ngoba sizahlangana lolaka lukaMlimu. Lolaka. Esoze ukuthi sihlangane lensindiso. Anti uJohn 3:16 uthi yilowo lalowo okholwayo. Kuhle kukhiphe i-predestination, kuyibeke eceleni, ngoba sokuya ngokuthi lowo lalo, ulowo lalowo mlaleli lombukeli, kutsho mina lawe, ngiyakhetha ukuthi ngibe ngulowo lalowo. Lalowo, yes. Ngoba uNkulunkulu nxa esibiza, uyasibiza. Kasibambe ngamandla. Kusukisela e-Eden umuntu waphiwa ilungelo lokukhetha. Kufana lokona ukona, uSathane ngangisondeza duze lalokho okungangenza ngona, kodwa ukona ngiyakhetha. Kangibambi ngamandla. So umlimu uthi ngime emnyango, ngiyaqoqoda, lowo ovulayo. So ngezindlela esikuthola lapha yikuthi uNkulunkulu phambi kwesiphambano umganga uyalingana. Uyalingana. Kakula ukuthi kuthiwa mhlawumbe abanothileyo babaza kusindiswa, abayanga a-a. Sonke simi usindiso lusifinyelela ngesilinganiso esifananayo. Siyabonga. Wathi asifundele abaseKhonto wokuqala ngo-3 verse ka-6. First Corinthians 3, ivesi ngelika-6. Mina ngahlanyela inhlanyelo, uApollo wayithelela, kodwa nguNkulunkulu owayikhulisayo. Sibuyela kundaba yethu yokuphumela okuqotho, ukuphumela okuyikho ngokwakho. Ya, sike sakuthinta. Kambe limbhaphathizo eminingi. Lokwakha izakhiwo ezinengi kumbe ukufinyelela imihlobo yonke ngeqiniso kumbe ukusebenzisa irediyo o ithanethi lani lani, yikho ukuphumela sibisibili okuyikho okubaliswa osikudingayo la na? Khona kuhle, mfundisi. Ngizindlela zokusebenza ezinhle esingazenza lempumela yokuthi abaningi sibabone bemamukela uJesu besizwe. Kodwa ukuphumelela okuyikho okuqotho yikubona abantu bechiya impilo yesono, bethatha uJesu, bephila njengoJesu, bemlandela, ukwenza abafundi. Uthumo lwethu luthe senza abafundi. Asitshiyi, mfundisi, siphonga uhaza. Hayi, ngingahlanyela, omunye alandela thelele, umoya oyingcwele amilise. Uyayibona indaba yakho, i-process. So i-true success yikuthi ekucineni kwento yonke abantu besifisa ukuthi ngasiyasithatha i-stand for Jesus, siphume emhlabeni, sehlukane lesono, kube sokucaca impilo yethu kayifanele kaJesu. Kayikhule. Yes, kayikhule futhi, ngoba okuhlupha empikiswaneni esilayo, mfundisi, yikuthi uJesu singamamukela kodwa siqhubeke siphila njengayizolo. Usathane khonokho uyakusebenzisa futhi ukuthi asikhohlise, asigcine sizibiza ngokuthini, singamaKrestu, singamaKrestu, kodwa impilo yethu ingamfakazeli uJesu. Nxa sizibiza sithi singamaKrestu, amaKrestu, impilo yethu ingamfazi uNkulunkulu. Izimilo zabantu abafuna ukulandela uKristu ngezinjani uma sibala lama verse? U2 Corinthians 11 verse 2, uIsaiah ngo-30 verse 21, uJohn 10 verse 27, wona lama verse ngobuningi bawo. Yes. Nxa sikhangela laphana u-Isaiah 30 verse 21, uJohn ngu-10 verse 27, uJohn 16 12 and 13. Mhlawumbe ngingabala kuphela uJohn ngu-10 20 27 ngesizathu sesikhathi. Uverse 27 uthi yena, "Ezami izimvu ziyalilalela ilizwi lami. Ngiyazazi, lazo ziyangilandela." So bengifisa ukuphendula khona phana ukuthi khona nxa simlandela uJesu, izimilo zethu zikhula kanjalo. Kumele siveze ngokulalela ini? Ilizwi lakhe. Njalo futhi siyabe silazi. Kusitsho ukuthi khona kulobudlelwano phakathi ke kwalo olandela uJesu, uyabe emuzwa nxa ekhuluma ubani, uJesu. So kufanele ukuthi izimilo zibe njalo. So yinjongo eyinye enkulu yothumo yokubana nxa uthumo solufinyelele kwenziwa abafundi. Abafundi ngabalilalela ilizwi likabani? LikaKristu. Ngabalizwayo futhi ilizwi likabani? LikaKristu. So ungeke waba ngumfundi ungalizwi ilizwi omlalela. But by the way, okuvele kwangenisa isono lapha emhlabeni ukuthi kwalalelwa ilizwi likabani? Ilizwi likabani. Uthi ubuthana lingadli kwesihlahla lesi, usathana uthi dlanini. Dlanini. So iBhayibheli uthana leyo nkosi oyilalelayo uba yikuyini? Uba isigqili sayo. So lapha kuyasiveza ukuthi nxa simlalela umsindisi, ngesinye sesimilo sakhona, esinye ke. Okunye okungithathekisayo lapha yilokhu, mfundisi, ukuthi uthi abalandeli bakaJesu bahlambulukile, uthi they are pure, right? Uthi bahleli beloyal, bethembekile kumthetho kumbe kuzimiso zalowo abamlandelayo. Okunye futhi bayamlandela iloba ngaphi lapha abathungamelela khona, right? Ngelizwi elincinyane elikaMoya Ingcwele, right? Ebesithi lokhu futhi kube sekuhlanganisela futhi ku-missionary work, ukuthi lapha bathuma khona bayahamba, kabahlali phansi bathi, "Ah, njengoba thina sesitholakele." Bayahamba. Bese sithi futhi they are obedient, right? Uthi kabala kuthandabuza. Akutshoyo langathi langaze abathungameli lapho okukhanya kungani akulandlela, kabathandabuzi, ngoba bathi lo osithungamelelayo uzavula indlela. Hayikhona lokho kuphela, mfowethu. Lapha uyaveza futhi ku-1 John 1 verse 9 ukuthi uJesu, nxa sisithi sivuma izono zethu, ulakho ukuthi. Forgive, asithethe aphinde asihlambuke. So abantu abalandela uJesu bayazwisisa indingeko yabo emkhuhlaneni wesono, beyama kuphela kuJesu. Uyazi into kaSathane liyane yokuthi wathi ezulwini kathi thina sifakele umthetho njani, thina singcwele. Abalayo ingqondo enjalo, bayazizwisisa ukuthi basilele okunganani phambi kukaNkulunkulu. Nxa behamba loJesu eduze, bayabona izimilo zabo ezingcolileyo, bese bedinga ukwembeswa yikulunga kukaKristu. Abese sithi futhi kunjalo sebenanzelela ukuthi bona they are imperfect, bese benanzelela amandla egazi ukubasindisa. Bese ngithande lokhu lapha uthi, understanding this, they are open to receiving correction. Bayavuma ukuthi baqondiswe. Baqondiswe. Kabathi ah, kathi umfundisi umlilo yenu ngubani okubeka, ubani okubeka. Kababi lenkani. Ye, kababi lenkani, bayavuma ukuthi baqondiswe, ah, lapha bengi-wrong, bese bethatha isiqondiso. Yes, othi asibalele futhi u-Second Corinthians 11 verse ka-2 lapha. Ngifisa abana sizwisise ukuthi kutshoni ukuba yintombi egcweleyo kuKristu. Kristu. Yes. Second Corinthians 11 verse 2. Yes. Mina ngilobukhwele ngani ngobukhwele bokukholwa. Ngathembisa ukulendisela endodeni eyodwa, uKristu, ukuze ngilethule kuyo liyintombi epheleleyo. Ngifuna nje khona ukuthi kutshoni uba yintombi epheleleyo kuKristu. Nxa sizintombi eziphelele kuKristu, kumele senzeni ukuze sizuze abanye, kumele labo babe zintombi ezipheleleyo kuKristu? Now, anti uthi we are betrothed to Christ, sinikelwe kuKristu. Ngezindlela ngolumi lwamhlanje sesi-engagwe ngubani? NguKristu. Nxa sesi-engagwe nguKristu, kutsho ukuthi ukuhamba kwethu, ukudla kwethu, ukwenza kwethu sokusithokozisa lowo esinjani esilungiselela ukuthi sitshadele. Anxa okulandela i-engagement ngumtshado, yiwosusele, so sesisenza sithokozisa lo esiza kutshada laye. Sikwenza njani? Ngokuthi sazi ukuthi khathi yena vele uthandani, uthanda ukudla okuphekwe njani. Nxa kuthi kulijaha lentombi, kufanele benze ukuthi khathi vele ijaha lami lithanda ukudla okunjani, ukwenzela ukuthi nxa lingivakatshele ngiliphekela lokhu elinjani elikuthanda. So thina sesisenza okuthokozisa leli jaha. Hayi, andisazi ukuthi kuleli jaha lizabuya lalo lizimisamisa. A-a, kasisalikhangeli, sesikhangele leli esesimiselwe kilo. Ngendlela uziphatha ngokufaneleyo. Ngokufaneleyo. Kawukhombi ngapha la ngapha. La ngapha, la. Ulejaha lakho elilodwa kuphela. Yes. Siyabonga. Ukhona ufuna ukukhuluma? Hayi, ngibona ngani sukubekile mina le ukuthi Ngifuna- actually uPaul ufike wakufaka khonaphana ukuthi endodeni eyodwa, so kuveza ukuthi hayi ngaba maningi amadoda engqondweni kaPaul nxa ebhala. Yes, kodwa ukhuluma ngendoda eyodwa. Ayikhona isithembu. uKristu. Yes. Ya, uze kungibuyisele ukuthi efika ngale kuthiwa ngaphi ngale athiwa khona lezo zithombe eziningi. E-Athens, yes, Athens, yes. Yena waqonda to the unknown God. uNkulunkulu oyedwa longaziwayo. Ongaziwayo. Right. Akusifundele uSambulo ngo-21 verse 1 kusiya ku-4. Sesingena esiqongweni sothumo lwethu, bathandekayo. Sambulo 21, verse 1 to kusiya ku-4. Ngabuya ngabona izulu elitsha lomhlaba omutsha, ngoba izulu lakuqala lomhlaba wakuqala kwase kudlule, njalo ulwandle lwalungasekho. Ngabona idolobho elingcwele, iJerusalema elitsha, lisehla phansi liphuma ezulwini kuNkulunkulu, lilungiswe njengomlobokazi ececele umkakhe. Ngezwa ilizwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lisithi, "Khathesi ikhaya likaNkulunkulu lisebantwini, uzahlala labo, bazakuba ngabantu bakhe, njalo uNkulunkulu yena uqobo uzakuba labo, abe nguNkulunkulu wabo." Verse 4: Uzazesula zonke izinyembezi emehlweni abo, akusayikuba khona futhi ukufa, loba ukulila, loba ukukhala, loba ubuhlungu, ngoba umumo womdala wezinto usudlule. Siyabonga. Sikhumbule ukubana nxa besiqade siqala isifundo sethu, sithe isihloko sethu sikhuluma ngokuphela kothumo. Kuphela kokuthumo. Ukuphela kokuthumo. Kathesi nje okaNgwenya usanda ukukhuluma ngentombi le esiqomile, ngentombi le esi-engaged kuJesu Kristu. Wagcina ukuthi na sekulindele isikhathi. Sokubana somtshado. Amavesi asandubana awabale la ayathinta ngentombi esezilungiselele ukubana iyetshada lobani lejaha layo, angithi ndawonye? Yes. Kuyini esikutholayo ngokuphela kothumo? Amavesi la aletha themba bani labantu bonke lezilimi zonke na esiwafumana kuSambulo 21 verse 1 kusiya ku-4, lakuSambulo 21 verse 22 uyehle uzuyefika evesini lika-5? Aletha themba bani? I-memory text yethu ikhulume ngokuthi izinto zonke zizakuncibilikiswa, zizakudlula. So sibonisa iqongo sokugcwaliseka kwenjongo kaNkulunkulu ngomuntu, lapho isono sesiqediwe, kungasela nyembezi, kungasela kufa, lo Sathane umnikazi waso engasekho. Sibonga ukuthi uNkulunkulu abantu lapho abasuke khona besuswa nguSathane usebathethe, ubabisela lapho abasuka khona. So uphelelisa injongo yakhe ayevele layo edala umuntu, ukuthi umuntu uzaphila iphakade. So yikho sibona lapho esithi, "Ngiyadala konke kube kutsha," isono singasekho. So yilithemba esilalo, mfundisi, ukuthi abantu bonke ababekwazi ukuthi lo ngumvuzo walabo abazakuzwa i-warning liyana esike sakhuluma ngayo eyothuma ememezela umhlaba wonke, ukuthi ekupheleni kwesikhathi abantu abake bethathe uhlangothi, amaqembu mabili. UNkulunkulu usindisa abantu ngoJesu, uSathane uduhisa abantu basekufeni. So lapha sibona umvuzo walabo abathanda uJesu, bazinikela ngakuye. Yikho ngifisa ukukhuthaza ababukeli ukuthi ithuba lingakapheli, uSathane uzaqedwa. So vele mnewethu, ungakhetha uhlangothi oluluzayo yini? Vele uSambulo okokuqala kwakho konke, mina ngimthandela ukuthi usivezele ukuthi phakathi kwempikiswano yonke leyi, onqobayo nguNkulunkulu. So ku-sensible, kwenza ingqondo vele ukuthatha uhlangothi olunqoba. So sibona uNkulunkulu lapho esebisela umuntu lapho asuka khona. Ngicabanga ukuthi izulu lonke liyahlokoma. Ngoba vele isicoco kumbe isiqongo salindaba ukuthi uJesu uyeza. Kakula kuthandabuza. Nxa esiza uza, he comes as a conqueror, uza engumnqobi, ngoba kazinqoba, uza engumnqobi ngoba wanqoba. Ngoba aluba ezezonqoba besingathandabuza ukuthi ah, kumbe kodwa olobayo omunye uthi lekho esikubonayo is a delayed match. Kufana nokuthi, mfundisi, nxa kungadlala amathimu ungekho wena, bese beyidlala ngokwesibili, mina engangikhona, wena nxa ubamba uvalo ubone ngani ithimu yakho isiluza, mina kakungethusi ngoba ngiyakwazi ukuthi imklomelo kwaba yi-1-0, kwaba yi-3-0. So wena ungakathi bona uyabutshaya luvalo. Yikho esikwenzayo, ngoba thina singapha kwelanga, sitshaya luvalo, sibone ngani uJesu wanqoba. Wanqotshwa kuSambulo 12, uSathane waxotshwa, wabuya eCalvary wanqoba, wabuya ethuneni wanqoba. So uSathane akula enye indlela vele azanqoba ngayo. So thina funa ukuthi si-associate, njengoba udadewethu sitsho, le team ewinayo, ithimu kaJesu. Wena labo bantu abakuthimu kaJesu ewinayo, balabo bantu asebefinyelelwe, batshengisa ukuba balempawu bani ezikhomba ukubana hhayi, laba sebefinyelelwe? Abangafinyelelwanga balempawu bani? Abafinyelelweyo, mfundisi, bakhanya ngokuthi basemsebenzini, balama-resources, balezinto zokusebenzisa, behambela abanye, belokhe bebiza abanye, balamabhayibhili ezandleni, balomoya wesiprofethi obabisela kuNkulunkulu, obachasisela indaba leyi kabanzi eyokusindiswa. Kukanti-ke abangakafinyelelwa baba yi-opposite yalaba. Sibona kusilela amabhayibhili, silela ukukhonza, so kusinika i-challenge khonokho, mfundisi, ukuthi vele kakumelanga sireste, asiphumuli uJesu azafike. Abantu bonke kumele ivangeli liyefinyelela emkhawulweni womhlaba. Abangakafinyelelwa laba silomthwalo wokuthi bafinyelelwe, ngoba kufanele ukuthi uJesu engakabuyi bakhe benze i-decision e-informed. Akula muntu okumele athathwe. By surprise, ukuthi mina bengakwazi kumbe kunjani. Wonke umuntu kumele into yonke imcacele. So sile challenge thina lapha esisemsebenzini kaNkulunkulu ukuthi abantu bonke asimaking sure ukuthi into bayayizwa, yes. Yikho phela uthumo sithi ilizwi leli libe yibufakazi. Anti ubufakazi yikuthi kufinyelele. So ngezinye indlela angimele ukuthi ube lo muntu ozathi aluba mina ngale ngangizwile ngangizaphenduka, kodwa kudingekala ukuthi silihambise ngamandla langesiqubu esikhulu, ngoba indaba liyaphuthuma. USathane usemsebenzini omkhulu. Abantu abatsha usebathethe ngesitomu. Abantu abatsha bangena kuntshenku, bangena ezintweni ezinjalo, kundakisa. Kufuna ukuthi sigijime ngelizwe ngesiqubu esikhulu ukuze baphephe, baphume engozini, bangene kuphileni. Ngiyawuzwa le ndaba ukuthi kumele senzeni. Maybe umbuzo engawubuza umphakathi ngothana kuyini okwenzayo ukuphangisisa ukuza kaKristu, ngoba sesihluphekile bathandikayo. Uyahlanyela inhlanyelo yethemba kulabo abadinga ukuzwa indaba ezinhle na? Ngumbuzo esilawo lawo. Kambe abantu abatsha ekukholweni bayazuza usizo lokufunda ukuba kutshoni ukuphila impilo yokulalela kuKristu na? Kumele sikhulekele ubana sizuze amathuba okwaba indaba ezinhle zomhlaba omutsha kuqala lokukhuleka sonke isikhathi. Angeke ngizwe igama lakho elokugcina ngamafitshane alandele ususitsho ngamafitshane ususikhulekela. Kabonga uNkulunkulu ngoJesu ozinikeleyo ukuthi sonke sisindiswe. Balaleli, uNkulunkulu ujonge ukubana sisindise. Uthumo lwakhe luzangena emhlabeni wonke. Kasibeni lengxenye kulolu thumo, silwamukele njalo silugijimise ukuze kuphangisiswe ukuza kwenkosi uJesu. Nxa uthumo lusiya emaphethelweni, isiphetho ukuthi uJesu uyeza. Amen. uJesu esiza uzoletha impilo engapheliyo, impilo Adamu ayelayo, impilo uAdamu ayemele ukuthi ayiphile. uJesu uyeza, kudingakala mina lawe silungiselele. Aluba silungiselela sime singamamukela bese sihamba lathi sisebenze ilanga lingakatshoni, uthi uJesu ekuzeni kwakhe sonke umkhuleko wethu kubana sisindiswe. Asikhotamiseni amakhanda aluba sikhuleka. Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga isifundo esimangalisayo, isifundo esigoqa lona leli kota, sisivezela kubana aluba umsebenzi wevangeli usuphelile, uJesu uzakudabula isibhakabhaka esiza enxwanele labo abamamukeleyo basebenza masinyane ukuba basindiswe. Ekucineni bese kuvuswa abafileyo, abafa bekholwa, abaphilayo siguqulwa sisiya sihlangabeza inkosi. Sengathi Baba Jehova kungaba ngumkhuleko lenjongo lokulangathelela kwethu sonke, kuthe kupheleni bese sisindiswa samukele ebukhosini. Sicela konke ngoJesu inkosi yethu. Amen. Amen.